Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharngae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq narhaq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar narhaq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharngae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq narhaq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar narhaq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, shaqyanq-anr daq-eu garkawv mae. Miqyaer nae kur-euq tsawrhaq deuq aqsur ghaq maqkaq, shaqyanq-anr yadaq mae. Yeqsur Kali-anr bi dzawgeuf-eu gharduq mae. Yeqsur Kali khawf, aqdui-euq gharduq shaqyanq-anr daq-eu mae. Teumirnae, aqdui aqyawf-anr bi dzawgeuf-awr, aqyawf-euq aqkuir paeqyar maeqnan bi caw tae-eu laer aqyawf khoerlof-aer janr-eu mae. Aqyawf-aq, iqbax tiqpawf-iq maqmr haw-aq. Aqyawf-euq khaqmae-anr nae jaqmyawf myawf-eu dawq khawf tiqdawq-iq tiqpov-iq maqngaeq dovlef haw-aq. Aqcawq aqyawf-anr dawqdoer ngaeqdav naeq-eu khawf, aqyawf dawqdoer maqaer naeq khof haw-a. Aqyawf aqcawq nae khaeqnaeq khavnaeq gar yadaq ngae, aqcawq-anr guvciq nyaef-eu dawq maqngaeq-aer, dawrcoeni yarkhaq dar-eu ghaq pyeuf-eu, Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer aqyawf-euq ghawrmawr anaeq-eu mae. Aqdui iqbax lafkhoer yawdaef maqpar bidaef ni shircaev yaf-awr, yawtsaq yawdawr jeq gharduq yawdaef daefnya ni, aqdui-euq iqbax-anr Kali aqyawf-euq ghawrmawr lafkhoer pi-awr, lafyaq khoertav kamq shir-euq mae. Teumirnae, aqdui aqyawf nae yadaq-eu markhaeq marnar baqdanae, aqdui-euq nargawr taqler-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq heu khoertav aqjeq mirnae shaqyanq javle-euq nga. Iqbax baqdanae shaqyanq keuvle-euq mae. Maqnar khaq-eu jeq lafkhoer nae pyeufdov lar-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq baqdanae mirtsaq khoertav iqbax keuvle-awr, iqbax khoer baqdanae shir-eu jeq keuvle-euq mae. Shir-eu jeq tsawrhaqzaq dawqtawvluf khoertav keuvle-euq mae. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu mae. Teumirnae, khar baetaq-eu jeq laer ghae-euq nar, dawqtawvluf iqnan keuvni shaqyanq naf-awr yaqbaw ngae nar-eu mirnae, manr-eu lof-aer manrluf-eu aqdui siqnya ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maqnar khaqgeuf ni iqbax mr-awr, iqbax baqdanae shaqyanq keuvle-awr yadaq-eu jeq-aq, tsawrhaqzaq deuq taef maqngeur-a. Miqyaer nae khar baetaq-euq sanqlanq dmr ghaq sanqlanq ghawqdar deuq maqaer, arbawr deuq maqaer, jeqzaq deuq lafkhoer yawqjeq navluf maqaer, shaqyanq daqluf mae. Yawmuiq-aer sharnoeq sher. Yaciv tiq mawr tov cae cae-eu, aqkuiq aqyaf kawf cae cae-eu maqaer, aqdui nae kataq-euq ngabaev tiq bawr khawf hawsher. Yawdaef-aer jav gar nae nga boeq jaq-awr, arpaf shuir teuni shaqluf mae. Aqsurghaq-euq yawlaeq yawca iqbax baqdanae nga. Tsawrhaqzaq Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq ni iqbax mr-awr keuvle-euq baqdanae, yawqjeq navluf shaqyanq jeq-anr daqluf-eu mae. Tsawrhaqzaq-euq iqbax baqdanae teulof-aer daqluf shaqluf-eu mae. Baetaq-eu jeq taef-aer daqluf-eu maqngeur-a. Tsawrhaqzaq deuq dawqtawvluf yadaq-eu mae. Aqmyan keuvni yadaq ta. Miqyaer bibuq ir-eu arnan aryamq maqkeuv lar-euq nmrkaq keuvni or or-aer yadaq tawq mae. Iqbax mr-eu mirnae ya-eu arpoeq-aq yashir mae. Shir-eu jeq-euq arpoeq aqdui tsawrhaqzaq yadaq mae. Teumirnae, daef-eu jeq-euq arpoeq aqdui biya parni, Yeqsur Kali aqdui-euq gharduq shaqyanq jeq-anr daqnaeq laf-eu mae. Teumirnae, Yeqsur Kali shaqyanq yadaq-eu mae. Aqdui bibuq ir-eu gharduq aqdui-euq shaqyanq aqyawf daqdan naeqlaf-eu mae. Heqbyaer yawhuiq 5 yawnyir 8 khawr 9, yawhuiq 5 yawnyir 8 khawr 9-anr hawsher. Yeqsur Kali-aq, Miqyaer pyeuf-eu khawf, shaq-eu yanq-eu jeq-anr daq-eu lafkhoer, Miqyaer-euq aerdawq narhaq-eu jeq-anr siqnya lar-euq mae. Aqyawf-euq lafkhoer byanlar paq-aer ghae-eu jeq bibyan lar ghaq jir ngae, aqyawf-euq dawq-anr khar nar khaqgeuf-eu tsawrhaq deuq-anr, mqmaq maqbyav zarzir kakhof-eu jeq maqcaevlerni bif-eu ghaq pyeuflar-euq mae. Irsaqyar yawhuiq 53 yawnyir 3 khawr 4, yawhuiq 53 yawnyir 3 khawr-eu 4, aqdui aqyawf-anr maqhaw nanr-aer byaerdzae-euq mae. Shaqyanq dawqtawvluf-anr aqyawf awv daq-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq-iq aqyawf-anr maqhaw cawq naeq-a. Tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-eu tsawrhaq lof-aer, aqdui aqyawf-anr yawzeu maqbaw-a. Aerkhawf, aqdui yadaq paq-aer ghae-eu shaqyanq dawqtawvluf aqyawf nae daq dzeur jir-euq mae. Aqyawf khar yadaq-euq shaqyanq dawqtawvluf, Miqyaer nae khaeq-eu nga laer aqdui noeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur aqyawf yadaq-awr, yanar yagawr yashaq-eu dawqtawvluf, aqdui nae mr-euq iqbax baqdanae mae. Aqdui nae mr-euq yawkhav jeq-eu arpoeq khaeq-eu khav-eu jeq-anr aqyawf yadaq-eu mirnae, aqdui jawrshar dovlar-awr, jawrshar yalar-euq ma. Aqdui tsawrhaqzaq dawqtawvluf byov ir-euq yaw-anr dur-awr, tiq ghaq tiqpaw ir byov taq-euq mae. Aerkhawf, aqdui-anr of-eu khaeq-eu khav-eu jeq dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer-anr aqyawf-euq khoertav bafdav naeq jir-euq mae. Khaqdui dui-eu khaeq-eu khav-eu jeq-anr aqyawf yadaq-eu khawf, dawqghof maqdov ni daq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shaqzanq yadaq ngae, Miqyaer cawba-eu mae. Miqyaer-aq, aqdui-euq caev yaqduq pyeuf-eu hawr-eu, aqdui-euq ghaq pyeuf-eu mae. Shaqzanq-anr tanqpuq ngae, aqyawf cawba naeqlaf-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 46 yawnyir 1, yawhuiq 46 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-aq, aqdui-euq ghoeduq hawr-eu shaq-eu yanq-eu aryamq lafkhoer aqdui-anr cawba naeqlaf-eu mae. Khoermirnae, mirtsaq tanqkhawr nyaelar-awr, gawqjawq deuq iqmalavshav dawqdan byav-anr jir khawf, ngamaf maqguv-ir. Iqmalavshav manrlar-awr, irkhawr khavdui dui-awr, gawqjawq gawqdur deuq nyaelar lurlar khawf, ngamaf maqguv. Miqyaer-euq meuq khawr-eu huiqdui manrdui dui-eu ghaq-euq nymr-anr laqkhaq caer nuisar ya-eu jeq khaer-anr lef-eu lawrgawv tiqgawv yoer-eu mae. Meuq khoermeuq-anr Miqyaer jawr-awr, tiqjawr-iq maqcawv-ir nya-a. Uqbya byalar ngae, meuq khoermeuq-anr aqyawf cawba le-eu mae. Tsawrjeuq dawqtawvluf lar bar-ir-awr, mirkhanq dawqtawvluf yawjuq juq-eu mae. Miqyaer lmqlar ngae, mirtsaq tanqkhawr meur-ir byav-ir-eu mae. Aerkhawf, baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu mae. Taqguv, ngar nawmaf-anr kakhof ma. Ngar nawq naeq-aer jawr-awr, nawr ircuf-anr cancaev ngae maqbi gheupuq saef. Guv-eu gav-eu jeq-anr tanqpuq khawf, nawr maqya cawv-ir-a. Miqdzaq lafkhoer nae nawr canpav khawf, miqdzaq nae maqbi puiv saef. Shaqzanq nawq-anr lawqhaw le khawf, nawq-anr coeqni maqjanr nya-a laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq Aqda Miqyaer-anr aqdui jaceuq kar-eu. Aqyawf-aq, ghawqshaq gaqnya-eu Aqda mae. Yawqjeq navluf-eu lafkhoer aqdui-anr nuisar bi of-eu Miqyaer khawf ngeur-eu mae. Aqdui yadaq-eu dawqtawvluf-eu lafkhoer, aqyawf aqdui-anr nuisar bi of-eu mae. Miqyaer aqdui-anr nuisar bi of-eu lof-aer, khaeq-eu khav-eu yawqjeq navluf yadaq luf-eu tsawrhaq-anr aqdui khawf nuisar yabi of nya mae. Aqjeq mirnae aernar, Kali yadaq-eu deuq aqdui-euq lafkhoer myaqlar-eu lof-aer, Kali baqdanae nuisar of-eu jeq khawf aqdui-euq lafkhoer myaqlar luf-eu mae. Aqdui-euq arnan-euq gharduq aqdui-euq ghaq lof taef-a. Mqmaq maqbyav zarzir daef-eu Miqyaer-aq, aqdui-euq caev yaqduq pyeuf-eu mae. Miqyaer aqdui-anr aqmyanluf caepir lofpir-awr bosav luf-eu mae. Yawf-euq zarzir yif-eu aqlaf aqdui-anr cawba luf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, shaqzanq nae guiqlanq lavpyeuf-eu mae. Miqyaer-anr khargaq-eu tsawrhaq deuq gharduq, dawqtawvluf-eu lafkhoer aqyawf yawmuiq jeq bidov lar-euq mae. Aqyawf-euq nuikhanr mr-eu gharduq, kurdov taq-euq aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq, dawqtawvluf lafkhoer yawmuiq jeq bidov larni aqyawf mrluf-eu mae. Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 2 hawr-eu 4, yawhuiq 1 yawnyir 2 hawr-eu 4 lafkhoer aer-eu, aqyuif aqnyir deuq-or, lawqhaw lar-euq ghawqmya jeq-anr yatanq puq ngae, yawmuiq jeq keuvle-euq lof-aer laqkhaq caer-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq jan-eu jeq-anr lawqhaw-eu khoer-aq, aqdui-anr daq coer or coer-eu tsawrhaq bipyeuf lar-eu mae. Aqdui tiqjeq-iq aerkhar maqya ni byan-eu lof-eu tsawrhaq bipyeuf lar nyani, aqmyanluf maqcaevler ni daq dzeur or dzeur nya-eu yawduq bibaw-awq. Aerkhawf, tiqghaq na yasiq tsawrganr teq luf nar, Miqyaer-anr shar-awq. Miqyaer biflaf taef-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq, tsawrhaq dawqtawvluf-anr cawcir maqcir ni ghawqshaq gaq-eu lafkhoer bif-eu mae. Aerkhawf, nawmaf guiqlanq shar ngae, maqjan coer-eu nuima maqbi anr ni jan-eu lafkhoer shar-awq. Nawr nuima povpov lavlav-aer ghae nar, Miqyaer nawq-anr nuijan maqjav-eu mirnae, nawr par shar-euq khawf maqya nya-a. Aqjeq mirnae aernar, nawq-euq nuima jaqlaer baw ngae, jaqlaer baw ngae, jaqlaer khaqkhaer ghae-eu paw pyaw-ir-eu iqmalavshav irluv jae gar dur-eu mae. Khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq yawqha kharshar-eu jeq ya taef-a laer maqnoeq tmq ni jawr-eu yaqjaeq mae. Aqjeq mirnae aernar, kharmr kharshar-eu jeq lafkhoer nuima maqyif ni povpov lavlav-aer ghae-eu mirnae, nuicaev maqanr-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shaq-eu yanq-eu jeq-anr yadaq mae. Aerkhawf, nymq-mr tiqkhaeq lafkhoer aqdui yadaq luf-eu heu-aq, yawnyir yawpyar-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 4 yawnyir 17, yawhuiq 4 yawnyir 17-anr hawsher, tiqkhaeq tiq yamq lafkhoer aqdui yadaq luf-eu aernyaf maqnyeur-a. Shaqzanq heu-aq, sarcaev nyaf maqnyeur-eu gar keuvni huiq-eu, mqmaq maqbyav yazir yif-eu yawshaef khanqsaer-anr yanya ni laeqhmq luf gar dur-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui nae noeqtsov taq-eu jeq-aq, myavnuiv khawmawr nya-eu jeq-anr noeqtsov taq-eu maqngeur. Myavnuiv maqkhawmawr nya-eu jeq-anr noeqtsov taq-eu jeq pyeuf-eu mae. Myavnuiv khawmawr nya-eu jeq-aq, tiqkhaer larkhaeq gmq-eu taefmae. Aerkhawf, myavnuiv maqkhawmawr nya-eu jeq-aq, mqmaq maqbyav yazir gmq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghaqkhaer Yorhaq aer-eu, Ngar mq yawshuif hawr-eu mir yawshuif-anr yamawr-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, mq yawoer hawr-eu mir yawoer byovjir-eu mae. Iqmalavshav khawf maqpar jav mae. Nuirmanq manqma-anr nae khavdui dui-eu tersar mawrdov le gar ngar yagaq-eu ma. Tersar khoer-aq, heulof-aer aer-eu mae. Miqyaer-euq jawrduq tsawrhaq jawrgar javle-awr, aqyawf tsawrhaqzaq naeq-aer jawr taef-a. Jan-awr kakhof-eu jeq ya-euq tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq naeq-aer jawr-eu mae. Aqyawfmaf-euq myavbir dawqtawvluf-anr shivnaeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nar-eu gawr-eu shaq-eu yanq-eu myavbir dov-eu shir-eu jeq maqpar jav, tsawrngoer ngoer-eu jeq maqpar jav mae. Heudeuq dawqtawvluf-anr buq-ir law-ir jir-awr, laqkhaq caer nuisar of-awr, jawrshar ya-eu jeq taef-aer, mqmaq maqbyav yazir tiqjawr-iq maqjir-eu, tiqjawr-iq jir-eu maqbaw ni jav-eu mae. Mirtsaq heumir lafkhoer jav-eu yawqjeq navluf byovjir-awr, mq yawoer mir yawoer dawqtawvluf, iqmalavshav dawqtawvluf byovjir-eu mae. Miqyaer yawqjeq navluf-anr yawshuif taef-aer janpar jir-eu mae. Teubaqda nae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq heumir-euq nuinoeq taef-aer maqgeuf ni, nuima yawshuif par-awr, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awq. Tiqnan keuvlar ngae-aq, mq hawr-eu mir yawoer heu byovjir-awr, Yeqsur-anr maqjan-eu deuq yashaq-eu yangoer yauir-awr, daqoq siqbur lanma-anr yapuf ir-eu arnan aryamq taemir lar duidui luf mae de. Nymq-mr aryamq tsaq ngae, mrpaq sarpaq-aer ghae-eu jeq mr-awq. Aryamq dzeur-ir shaw-euq nar, ghawqshar shaq-aer yaghae-eu tiqnan jav mae de. Teumirnae, Miqyaer-anr tanqsar jov-awq. Miqyaer-anr kharshar-eu tsawrhaq-anr, Miqyaer-euq baoq huiq-eu, Miqyaer-anr kharshar-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq baoq huiq-eu, Miqyaer hawpir-eu uqmov kharjawr-eu tsawrhaq, aqyawf-anr heulof-aer sharnya mae. Nawr-aq, ngaq-anr ngaeqghae hawpir-eu ghaq mae. Nawr-aq, ngaq-euq Miqyaer mae. Ngar nawq-anr ghoe ma. Maqmawr nya-eu guv-eu gav-eu jeq dawqtawvluf hawr-eu, shir-eu nar-eu jeq dawqtawvluf lafkhoer aqyawf aqdui-anr hawpir-eu mae. Aqyawf-euq aqdawr nae aqdui-anr khawkaq-awr, aqyawf bosav ngaeqghae-eu lafkhoer aqdui nuisar of-awr, aqyawf-euq sarjax yif-eu jeq aqdui-anr hawpir naeqlaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr tanqsar-eu tsawrhaq deuq, baoq huiq-eu Miqyaer hawpir-eu uqmov kharjawr-eu tsawrhaq deuq-aq, uqcif paw khawf khanqlanr khar maqya, nanrghanr paw khawf lavcoeq lavciv lar gar maqya guv-a. Yawyanr ngae keuvle-eu nargawr gawrma-anr yadzeur ir-awr, nanrghanr paw saeflar nya-eu yawkhav jeq-anr yabuq ir taef-a. Nawq-euq dawqpae 1000 ghaq shir-awr, nawq-euq yawtawv 10000 ghaq shir khawf, nawq-anr tiqjeq maqguq lar-a. Khaqir-eu tsawrhaq-anr aqyawf aqjox-aer khaeqnaeq gar nawr ya khawmawr taef-a. Nawr Sanqpaq Miqyaer khawpir-eu uqmov jawr-awr, huiqdui manrdui dui-eu ghaq nae bi khawpir-eu mirnae, nawr luq-ir ser-ir-eu jeq-anr yajeu ir-awr, guv-eu gav-eu jeq nawq-euq nymr dawqpae maqoe keuv-a. Aqjeq mirnae aernar, nawr khar ir kharlar gar bi khawpir-eu gharduq, Miqyaer mqtav ghaqkhaer deuq-anr dawq biftaq-euq mae. Nawr khaqlo-anr maqya tanqnar-eu gharduq, mqtav ghaqkhaer khoerdeuq nawq-anr ciqdir taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Ngaq-anr gaq-eu deuq-anr ngar kakhof-awr, ngaq-anr Sanqpaq Miqyaer mae laer khar siqnya-eu deuq-anr ngar khawpir ma. Aqyawfmaf ngaq-anr kharkur ngae, ngar narhaq naeq ma. Aqyawfmaf shaqngae yanq ngae, ngar aqyawfmaf naeq-aer jawr-awr kakhof naeq-awr, ciqhuiq ciqmanr naeq ma. Zirbaw zirya-eu guiqlanq bif-awr, ngaq-euq kakhof-eu guiqlanq yawdzanr bif ma laer Miqyaer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma lor. Aqjeq-eu garkawv yagaq te. Yeqsur Kali-euq maeqnan cantae-eu tsawrhaq deuq-aq, khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq mae laer aer-eu mae. Aerkhawf, daq dzeur or dzeur coer-eu tsawrhaq arsaq saq ngae laqkhaq ya caer mae. Kakhof-eu jeq ya-awr, mqmaq maqbyav yazir, maqshir maqnar, maqshaq maqyanq-eu mqtav mirkhanq-anr yajawr mae de. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr anaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqtsar tsar-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, baqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr anaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqtsar tsar-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, baqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. bae-eu mae. Jeqzaq khardzawr dawqtawvluf, Miqyaer nae bae, guiqlanq khoertav guiqlanq, mirtsaq khoertav yoerle, laqkhaq caer-awr nuisar za-eu jeq byan khar luf, baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqlar. Mirtsaq khoertav khardzawr-eu deuq Miqyaer-anr jaceuq ni. Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav puq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav puq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr jaceuq. Mqmir dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nae bae-eu mae. Jeqzaq khardzawr dawqtawvluf, Miqyaer nae bae, guiqlanq khoertav guiqlanq, mirtsaq khoertav yoerle, laqkhaq caer-awr nuisar za-eu jeq byan khar luf, baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqlar. Mirtsaq khoertav khardzawr-eu deuq Miqyaer-anr jaceuq ni. Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav puq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav puq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr jaceuq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Car-awr jaceuq ma.